Us, us, great Gareda. Let's go, Trevor. So we can't buy the chill of a ma. Ti'n mynd hapus gota? Ti'n meddwl yn syniad dda? Be? Ti'n meddwl yn syniad dda? Di mae o'n mynd o'n mynd. Ti'n meddwl yn mwynhau o mwy na beth arall fydden ni'n neud, fel yr wythfa. A mae rhywbeth fe'n neis am gerddad fydden ni'n mynd. Pa bydd y barn ei hun? So, ddim look eto, Tommy. Rhyfach di, Josh. So, sy'n fath o ddim nhw gest i hynny o? Faint o pysgo nes i ddaw? Yn y cym. Waw, no. Faint o hir nath o gymryd i chi? Fel ych chi'n gweld, mae pawb yn cael yn barod i neu yoga.
ydych chi'n neud fel yna? Oh, bro. Echo. Oh, no, basketball neu volleyball. Oh, hwnna. Rwy'n gwneud y ffel ddoi, ond dwi'n meddwl bydd ffel basgwrs. Ti yna chi? Dwi'n meddwl bod yn ffordd glas o wyth efo'na. Dwi'n sgorio lot o gols. Ie. Ydych chi'n meddwl un o'n meddwl bod yn sgorio gol? Oes, fi'n sgorio dain fel o'n meddwl i'n gym. O, ie. Dwi'n meddwl i'n meddwl bod yn ffordd o'n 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 Rhywch yn y sylwadau diwrnod hoff o'r wythno. Cofiwch like, hoffi a subscribe i'r sianel. Diolch yn fawr.